26 January Republic Day Aparman Dipu Rong Supia Long Kepang Thirasai ki claim. Dipu Railway Colony Ward Number ECL Mumaratum Penta Netaji Subhas Chandra Bose Amahangke Tek Arani Katalon. Tengpi Kanghu Kepakangji upon Kias Zirkindeng Aroatum Zirkindeng Bid Office along Lokipi. Karbi Anglong Life Adababirta Angton Pen Arjupanikta. Sarkar Pen Arkoi Nipai Krisir Kep Arni Pen Kedeng Kepangtir Amolong Pachitondunsi Arkoi Nipai Inkora Kithomani Karbi Anglong District Administration La Pen Dipu Municipal Board Cherabdunsi Dipu Rong Sopialong Kepangtir Asai Kiklempon. Kevangji Arkoi Nipai Inkora Trok Laki Republic Day Arnilo Bang Katalona Parman Dipu Rong Sopialong Kepangtir Asai Deng Ponsi Sarkar Pen Arkoi Nipai Krisir Kep Arni Pen Kedeng Cleanliness Drive Mati Kepangtir Asai Long Pachitondun. Karbi Anglong District Administration La Pen Police Administration Pen Kedeng La Sok Kepangtir Asai Long Nit Women Green Movement Asang Pimar La Pen Dipu District Mahila Samiti Atum Cherap Chitodun. Arkoi Nipai Inkora Trok Arni Republic Day Ketalona Parman Kepangtir Asai Kedeng Alam District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi Pen Birta Ke Ap Ahampang Apan Tan Pachinipon. Assam Arlokedo a district along Anta dari Krisir Kepen dari Inkora Po Atarik an ilitum Assam Sarkar Pen ilitum si order long lo je ilitum cleanliness drive claim nang jipu laso ating si Karbi Anglong a district along sitame ilitum municipal board town committee areas ke do analong anta tari Krisir Kepen tari Inkoi rapho anta laso cleanliness drive claim ik bong lo lape laso pinita ako nilitum patir pi pontusi tari Inkoi rathom ini tari Inkoi rathom anike NGO Difu Press Club lapen NGO to Women's Green Movement Lungnit pen stame lapen Superintendent of Police lapen alang staff lapen DC office staff ato kawe lapen la ward commissioner chairman pen danglok lapen ward commissioner tum anta nakitong dunsi pili nakito dunsi nilitum cleanliness drive nilitum campon lo lapen kecepang thir cleanliness mate kecepang thir akama bangke ilitum sarkar pen ilitum aphan order nang pinang jila po alam takali ilitum anibang si ilitum akailong ilitum anibang ke claim ke dama molong anstame ilitum cleanliness drive ke do nang ji kecepang thir asai ke do nangi lapen ke bang journey la sarkar pen keping khat ateng pen ason thot si ilitum mithang akai long stame anibang a life long stame ilitum chepang thir ponder ji pansi ilitum anutin na Karbi la pen long ala tu an tu pansi ne chuning lo chepang thir. News report Karbi Anglong Live. Arkoi Nipai Inkora Kithomani Pharo Isira Inkora Sirke Hong Netaji Subhas Chandra Bose Mahangke Tek Arni Pen Bachetonsi Dipu Railway Colony Ward Number ECL Kedo Patu Aklamalong Mumar Atum Apan Pangrumsi Patu Parong Roasai Kedeng Ada Porpai Krisia Porpen Kipang Chengpon Patu Parong Rolong Cheng Chiaprang Dipu Ward Number EC Ward Commissioner Haradha Ghosh Pen Netaji Subhas Chandra Bose Apan Milur Kekai Japonsi Mumar la pen kachitong aradatum antami milur cekai pon rinti. Bangso phi mumara tumapan pathu parong ro pangcheng ponlo. Perangke thingno ward commissioner Haradha Ghosh pen ke pachini ke Pharo Isira Inkora Sirke Bapong Netaji Subhas Chandra Bose Mahangke Tek Arani pen pachitonsi mumara tumapan pathu parong ro jai mek pangcheng ponlo. Arkoi Nipai Inkora ke thomar ni pen pangcheng si Nipai Inkora Trok Republic Day Arani an pijut ponpo. Bangso jai mek along mumara tumapan ke pathu kache long ke hayatum anapan trophy lapen tangkatami pipajir ponji lapen ke padu siarani mate Republic Day arani pen pachitonsi cricket ke pathu tami pedoponpo lapen labangso rani aluhiaman pengpen Karbi Anglong DC sangpi nirola phangchopia phan chophap pedoponlo puta pachinipon Rai Colony Ward Number EC Keparlo along Kadukawe Bangsuri Troxi an Amonit Aphaidu Puta Pachinipon
lapen labangso ke pathu parong ro along ward commissioner mate ward number isi ke parlo angkang amumar atuma phansi pathik pon puta pachini pon উপলক্ষে প্রত্যেক বছর আমি আমার কলনীর সৰু সৰু কেঁচুৱা বাচ্চা আৰু মহিলা সকলৰ মাজত এটা খেল ধেমালিলে এটা এৰেঞ্জ কৰোঁ আয়োজন কৰোঁ এইবাৰো আমি তেনেকুৱা 26 ৰিপাব্লিক ডে আমাৰ এই গণতন্ত্ৰ দিৱস উপলক্ষে আমি এটা খেল এৰেঞ্জ কৰিছোঁ আজিৰ পৰা অৰ্থাৎ নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ বসুৰ বাৰ্থডেৰ পৰা 23 জানুৱাৰীৰ পৰা আমি এই খেলটো এৰেঞ্জ কৰিছোঁ 26 লৈকে চলিব এইবাৰৰ খেলত আমি বিভিন্ন ধৰণৰ খেল এৰেঞ্জ কৰিছোঁ এটা 26 জানুৱাৰীত আমাৰ ক্ৰিকেট টুৰ্ণামেণ্ট আছে একদিনতে আমি খতম কৰিম আৰু মহিলাৰ ভিতৰত মিউজিকেল চেয়াৰ আছে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ খেল ধেমালি আমি এৰেঞ্জ কৰিছোঁ ব্লাইণ্ড আই আছে আৰু সৰু বাচ্চাবিলাকৰ 100 মিটাৰ দৌৰ আজিৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব 200 মিটাৰ দৌৰ 300 মিটাৰ দৌৰ এনেকুৱা ধৰণৰ আমি গৈ থাকিম ক্লাছ 1ৰ পৰা 4 5ৰ পৰা 8 লৈকে 8ৰ পৰা এবাভ এনেকুৱা ধৰণৰ আমি 2-3টা পৰ্যায় এ গ্ৰুপ বি গ্ৰুপ চি গ্ৰুপ আছে এইটো আমি এৰেঞ্জ কৰিছোঁ আজি 23ৰ পৰা 26 লৈকে চলিব আৰু 26 তাৰিখে গধূলা আমি গোজ এজ ইউ লাইক আৰু আপোনাৰ ক্ৰিকেট টুৰ্ণামেণ্ট এইবিলাকৰ শেষ হোৱাৰ পিছত আমি প্ৰাইজ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিম নিউজ ৰিপৰ্ট কাৰ্বি আংলং লাইভ Kinamtang arkoni phai ingkora ke thomani Karbi lochalia song jirikinding aro atum pen pater pc West Karbi Anglong Kheroni Southern Range ke parlo jirikinding a ingna majo thengpi kang huatum aphan khangserak nangji pu alo jirikinding bit office along an ke pajirdam Non malom Kheroni Southern Range ke parlo jirikinding along thengpi kang hu hangjo hang hai pu arjulong si Dhormen ronghang maipu ke se jirikinding aro lapen tinku hanse Hamran Regional Committee Finance Secretary and Dhoni Tiso Hamran Regional Committee Secretary Rajiv Kro KSA Kheroni Branch Lapen Arisang Hotu Jirikindeng Bid Officer Bidya Ronghang Arideng Arondre Pentheng P Kerot Ingtonang Jipu Lo Pajirdam Bilo Charlie Asoma the KSFM Bidang Jirikindeng Forest Bid Office Long Nang Kohumbrang Kok Mata Nilitung Complain Alona Pinang Ko Alam Pulo Non along West Karbi Anglong lapen jirgindeng aha warnasi hengki kanghu chimit metin apong sinilitum chachadam ta similitum Karbi Charlie asong sai jogesi pinilitum lada forest jirgindeng forest bit office no nilitum pin complain alona pinang ko pasi nilitum Karbi Charlie asong pan kachingri kan tumbang gelalo DFU sir lapen forest ati matum han pustame nalitum lahai Hot lang no lahai thengki kang hiya tumphan prap jing pen nilitum ke le tanglang koni phansi nilitum Karbi Charlie asong pa chimili pondo lapen ke team Karbi Anglong achi sarkai Dr. Tuliram tum ustame lahai hamuangwi eklem lahai thengpi kang hiya methang Karbi Anglong property ka pang huwa tumphan ustame ke ne ke along ustame alang litum RD idun po pusi nilitum Karbi Charlie asong pen ustame ning thela lapen jong si nilitum complain Kipen alang tum forest department tum asai chicken pump dia pul tum Karbi Charlie asong pen bustame litum chesong pusita chesong panang kok News report Karbi Anglong live Ingdeng pharoi siraing kora sirkep Netaji Subhash Chandra Bose samahang ke thek anialong pache tondunsi kedamtang arkoni phaing kora ke thomani phurong sopialong ta Parakram Divas Talondun Karbi Anglong District Bangla Sahitya Kala Lapen Sanskriti Paricha Penta Dipurong Sopialong Kedo Netaji Park along Pharoi siraing kora sirkep angdeng Netaji Subhash Chandra Bose amahang ke thek ani ning arong pen talondun Parisat pen kedeng ajamek ateng adap Dipu Club pen armu kachejeng pen wangsi Dipu Circuit House atheng no kedo Netaji Park along an nang palelo Laso Parman Paritsat amai phu gotam roy pen lama ingthursi angthuna jaimek pangcheng ponthu Aduntu Netaji akumlin aphan mira lek pa idet aphijong milur ke kaila pen klimsomar pen det along ri kaching hon ason kilun ke kan peklangsi Netaji amahang ke thekani ke talon abolon padukpon News report Karbi Anglong live Is Karbi Anglong
Pilam jai sarpo tum pen arkoi ni phaing korake thomani HPCF asa hemalong pherangkia mai ingnisi MLA Akhil Gogoi kewang pen Karbi Anglong ara raphan hemprek alam pen kepamang hu pu pen All Party Hills Leaders Conference atum pherangkia mai pen BJP phan lamthe karbok pu alam lamvoi kipi Pherangkia mai long BJP lam jai sarpo lai chaning leng salavar beatum pen kaning jk kedam tang arkoi ni phai korei siani ingdeng troxy All Party Hills Leaders Conference Foundation Day ke talona ni MLA Akhil Gogoi ke pen Karbi Anglong ara raphan kalili kalanglang ke than tekang thap alam ke Karbi Anglong ara do anta ar judunang ni athe MLA Akhil Gogoi kopilo Karbi Anglong ara raphan ke klempi thekla pen ke klempi pura pherang ke mai long pen is Karbi Anglong District Committee BJP lamjai sarpotum pen lamvoi kipipon Athe MLA Akhil Gogoi kedam tangar ni tami Karbi Anglong along kewang aphong dok piklo se tami piniar ni anta Karbi Anglong akisung ke boya farman assembly along nangkarja pidun pu theklong le lahan chot kalisi Karbi Anglong aparman kaching thur ason pu nangke klem pi puta avi assembly along Karbi Anglong aphan nangkarja pidun ji kalisi ameksi ke jangdun abang pu pualam the piklang pon kedam tang surihini rakrege thom aningkan jakasa song pen kache song opor hut Karbi Anglong aphan hemprek pinang nepu opposition asong along MLA Akhil Gogoi tam kaning jedun abang phulu lasi rat bang ria song ke dotum lam the ke paklang lapen Karbi Anglong arat athingno kewang pen rat athingno lam the ke jai ka prek do lasi lason ke Karbi Anglong arat aphan ke pamang hu hedet si akimi athe hemprek amen pen apran ke dam nang pinangan dolo latum aphan Karbi Anglong BJP rat bang ria song nang chari lo pupen Bang paruhini sosiatuma phan lak pho anatangka pipajir ponlonglo lasila haya phan man ki pipen lason ahok kalia lampen rara phan kachong thui thedet si akiputa pherangkia mai long pen lamthe jaipon lapen Karbi Anglong ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma a ATM pu kalikalang alamthe karbok ki chokchi athe inod rat pangri kacharia bang phu lepute lason angkur kavia lamthe ki jaije detsi akimi Lapen All Party Hills Leaders Conference Foundation Day Maya Long MLA Akhil Gogoi pen kaning jepon APHLC asong along tami khai kido ana tum pen sai claim rapet lang jipu kaning jepon ke APHLC asong ke claim ke dam pen kachiton avi pinalam la solam ke APHLC asong ja tuma phan ke ther tekangalam sita APHLC asong pen thangnata chupudun thek thip si akoi kipi Laso posi ini tuma bangke kipu. Lapen isi alang litum kaning je pening APHLC Foundation Day nang litum media tumke kaiki along tadunlo. Chuning abang simuni kyong ma pening bang simuni doong. Lapen lanon kito di ma feel along bangkwan lo ke jang nang tum ta chini mati. Te latuma bang si apuga gorom lo. Chuning ke muni do adhek dunge chuning pota ablut do thulang le pangbar tha chuning la pedeng tamane laso putha ke non laso ningkan ise kang bo bangke APHLC along हजार amunit ke BJP along nang mart tanglo हजार amunit nang mart tanglo हजार athi pipot ma bangke latum kaning je dumati re-election doji re-election na update lo latum kaning je ason tin ta ke pacho beyalam Lasi latuma banga chua prang pen non bat kikom aru kom bola tumalo athe people lo rat atumalo nitung chini paka latuma bangke autonomous state alam ta ukhilo goi se kaning giteka alang tuma leaders alang tuma long kido leaders atum autonomous state alam a agenda alang litum long ave mohet a press meet long da theklo sersing bang mathalo Nitu autonomous state alam do gayo do pumala pu mobile chilang ma ji theklong le dete nang tuno theklong ma tilata lasi on the spot media thing no mata ka chong thui la tum ke pacho bayala report Karbi Anglong live tang te pinia da babirta ke lapan si kang ton poniklo